Bungah. Kéné bawa dadi pregina kéweh ngigel. Ngigel di jalan raya né. Tanpa yang pun menegur, lan jangan lihat. Duh. Demen ati boleh ngatur ngayah Déwa Ratu. Tumin sekat Covid ini. Awit riki ring Tegal Kuning Bongkaso. Wih, pelangi kapet ini. Nggih, pilih. Ngigel sing taén mangkin sampun polih pidik-pidik nggih, suksma semeton titiang riki wénten ring Bongkaso, Bongkaso tepuk tangan, maaf. Upakara sampun mamargi. 2 tahun tiang pun moyong niki dados pengina, dados penghibur, ngatur ngayah ten taén polih. Oh, aman kati amah ngengat to bolong ya katanya. Kati amah ngengat aman deh. Terakhir tiang tahun 2019, aduh, Déwa Ratu di Gianyar nih, pating-pating-pating. Madungan jebok-jebok dan Déwa Ratu, paik-paik mekilit boné. Tapi nyonyon tiang jebok jati batalé, paik pakai gulung, ah. Duh, tentang ngigel kangguang mangkin napi jemak gaé. Oh, napi jemak asal polih uang, itu namanya. Oh, tiang kacari biasa mangkin. Ulah presiden kacari, bangkal batis tiang cerendut tuh. Oh, batis cerendut kéné belaung. Apa téh belang bungkem barak niki. Nih, tapi sing kéngkén suksma tiang ngaturang niki semeton titiang niki ring Bongkaso Déwa Ratu, Om Swastiastu, punapi gatra becik. Oh, pangkétan boleh jebos jago belon nggih. Nggih, ring belon jago, ring kaja jago, boleh bos bener mabuk nyang lewat mungkin jalan raya tiang ngatur ngayah. Apa? Ah, ini asal berhubung ini tuna-tuna. Séwok ya. Modél sing bencong. Oh, modél walaupun ada ini sing jauh, mau payah sini, payah lu sing bencong sing. Cuman bancih kan lekat. Tapi normal, bancih-bancih mbok rai normal. Ah, mbok rai normal téh kan kurang mbok rai ngelah, panak ngelah, mitra ngelah. Oh, para orang mitra nyang koné né sewet-sewet. Ih, ah, ih, ah, ih, jadi mitra kéto sing, no. Aden mitra ning mitra sawitra. Ah, timpal alih pang liu, koné alih mitra kénten. Oh, yén lah mitra kénten, atu 200, 100% keluarga kalumbung. Dan harus nggih. Oh, selingkuh tadi bapak-bapak. Artinya selingan keluarga biar utuh. Oh, apa nih selingkuh nih, kios-kios? Nggih, nembe tiang atur ngayah Ida dané titiang dikirim Bongkaso nembe nyinyak titiang. Titiang madan Désa Rai Diah Permatasari Anggun Bunga Citra Lestari Dewi. Apa? Apa orang? Iya, biar jelek-jelek ini ada pompang, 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 melepuk. Nih. Oh, yang walaupun ini jenang yang ada apa belum. Ke depan ada telur nong ejek. Oh. Nih. Siap, nah, siap deh, ejek, oh. Oh, iya, teko nih, ada yang kejek kan di makasih apa, makasih apa. Dini iraga maja. Nggih, nggih, nggih. Kena au, au, rumun. Dini iraga makumpul. Barang anak dek korai. Oh, sing nyak korai nanang barang nang ade. Sing nang nak sing nyak menanang metod dadi mesti. Bukan kang ngomong korai. Ah. Dini iraga makumpul. Keras, Dik. Ai, ganjel kan sekago. Dini iraga maju. Ulian pada-pada demen. Ngalih timpal ngalih sawitra, abang anu teteken surya. Saya nggak jalan ya, tengok, tengok. Dia udah ngangguan nih. Nih, nih, badan tuh ngaler, ngaler, ngaler. Tuh ngaler. Boleh, nek lo badan lo kalau orang, dari aja. Ini kan ada keluarin nih, Pak. Tuh, ayo. Nih, Bapak aja paling, tapi yang tukangnya berdua dia. Nggih, udah ngatur kaya orang paling. Nggih, udah bebenah punika kangin nika kaja aja keluar. Ring bongkas titiang mangayah. Ada gede. Ada sekegok gede aja. Oh, betul. Oh, nek tiang biasa lebih-lebih karena tiang manusia lebih. Oh. Jujur sama Pak. Niku wong sekegok, sajang-sajang lebih-lebih bungut lebih. Nggih, saya waktu nak bungut dia agak lebih gitu. Tapi niki pancen Betara. Oh, dia nak manusia polos, tapi pancen Betara kita apa? Oh, luung apa dia jelek-jelek? Barang apa dia luung, kewah apa? Dan ngapa-ngapa dia jelek, dia lelekan kamu si jengkel, dia kosongnya si jengkel. Oke. Ring bongkas titiang mangayah. Nah, sing ada ke mungkin apa kamal? Oh. Karena sing sekon mau daerah memunyi, nak kewah memunyi ngapa bungut kene. Ah, lewat. Ulang, ulang, ulang. Ulang. Ulang, ulang, ulang. Ini baru ro pada rai, baru menit, baru apa lo? Oh, lanjut, lanjut. Nah, tuh, kita dong lah, kasih ke sini. Betul, orang. Tapi kasih ke situ, pindah, aku udah kurang bumi, kan, bukan putar. Udah, Ben. Terus jalan. Oh, pedalam teh ngomong-ngomong, amalang pergi nopo kene, kata mana. Bau pemegang tiang ngoyong di balik bayang klung. Leleng tiang dia tapi di sako ada dauh nih. Oh, dauh ibu-ibu kan niki penyangro niki. Oh, tiang ada sing pergi no. Liwat no, niki, Pak, niki wedang, tane aja tiang nedon niki, Pak, niki teh. Tiang kinyam-kinyam ya. Ada sing pergi no, kalau nyemak tiang mabayah, takon di sampainya bubuk, ngeladi napi niki, Bu. Minyak betul. Oh, masa ada jegek-jegek ini udah jadi gurutau. Jadi ada di gurutau, sing nganggo apa, bungut kan di luar. Ah, nah, sing jegek-jegek ini masa itu udah perhatian lu. Oh, tapi demen tiang dadi nak luh. Nak luh itu paling napi rasane? Oh, paling demen tiang mau napi mau kene kenten. Oh, tiang biasa dadi nak luh. Mangke di tiang iki ngatur ngayah. Engken. Ati kok buah-buah nih pun dia. Oh, ya, nggih, nggih. Sirap tuh, sirap, sirap. Ajak ngatur ngayah, nggih. Ini iraga makumpul. Iya. Bét, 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 bét. Ini iraga makumpul. Gong tejengat, tentang gong tejengat, tejengat. Aduh. Tumbén yang ngatur ngayah, aduh, teng Déwa Ratu, gong mriki teng Déwa Ratu gitu. Niki saking Bongkaso, niki generasi Bongkaso, niki seni teng Déwa Ratu yang lelak dia. Nggih. Oh. Tapi niki nak gogok. Ah, dua saja. Nggih, kena belog. Akal tiang orangnya saya dari belog. Oh, tapi kalau ngetes kok sudah gong Bongkaso. Barong, Gus. Barong, barong. Oh, barong. Nggih, nggih, nggih. Barong. Barong, kene barong. Awas kalau lumpuh. Ini aluh-aluh ini apa orang baris nanya nyamuk ya, kan? Oh, takut amat bingung ya, kan? Wéh, benang dari Medot nenek mau asti, nomor bang kabel gitu. Aduh, udah setengah buang. Kabel nak mati, Bang. Barong, barong, barong. Ah? Barong, barong. Bukan, bukan, asik, asik, asik. Atur ngayah Ratu yang kita ngomong ya. Iya, pura nggih. Oh, mangkin wénten titiang niki dados tuang jero kabaos riki ring jagat Dirah Utawa Ratu. Ngiring akan Ida, napi lingsir 300 sira walu nada Indira. Sampun ke, tapi sampun kelopah mungguing kawiadnyanan Ida, mungguing wibawan Ida. Mangkin titiang wénten adi titiang ipun iluh rarung iluh né paling sayang, sisia né paling sayang Leluhur Ratu. Iya kan kula niku. Luh Rarung. Lila. Iya. Ada ayo. Ada rai. Iya. Ada rai. Iya. Oké, tuangi, Bang. Oh. Rai. Iya. Siaga nah, siaga nyanyi nah, siaga nyanyi nah. Apa cerita siaga oleh semangat dong? Mana lu? Ramé nang balik semeton, ramé nang nonton. Ampun ramé, nang luar aku aja telung kali mau pensiun. Yén ramé dikit tepuk tangan deh, Rai. Tepuk tangan kocak. Stop, kemana kiri irit-irit tepuk tangan dan dados lah ramé yang mau mengolah betis di rumah bedik. Rai. Ya. Aduh. Kéngkén beliwat ke sana lu, udah kayak tuang ibu. Aduh, Rai. Ya. Aduh, tahu ya, ini kan turun-turun celak, jangan nih. Tebangan nyelak uga goreng. Bungut nih. Pai. Ya. Yang kepesu, yang kebedal, ngawang-ngawang, ngawang-ngawang, ngawang-ngawang. Yang sing ngawang-ngawang, ngawang kéngkén orang lo, oh. Melang nani ngomong, nah, melang nani ngomong, melang nani ngomong. Memangnya malah pelit omong yang, oh. Melang nak bungut nyatur, bungut nyatur, ah. Bungut atur nyak nerima bungut ke kéné. Ih, ngai-ngai gitu bungut atur, bungut atur jalan agung kan bodoh dong, petuang iman wong. Kai. Ya. Siapa nyai? Pasal jaga lo, medal-medal lo. Cina ya, ayo bola jegeg, nah. Jadi pada lu kan kamar lo. Mau pilih-pilih suka doang. Pasangané. Ada jangan keliling kan seperti itu. pelinggih. Oh, orang ngelah pelinggih, nah. Engkén. Lélé. Aji. Cik, nah, pelinggih, nah. Aku boleh. Wah, pelinggih. Wah, masalah. Tapi kan dia masalah niki jero kenapa? Ini jero pian. Hah? Jero pian itu bagus kata. Ternyata yang lebih. Sorot tuh pakai kamera atau lagi? Soalnya cari tahu tukang kamera kulitnya abu-abu metalik. Engkén kenyel ngigel. Ai. Men engkén. Engkén né ngidam. Oh, adi wéwé dan bisi. Aduh, Dék Rai. Engkén. Aduh. Engkén ada sakit. Ai. Man? Layah basang. Layah basang nunas kan di belakang, nah. Aduh. Ligas. Ada tiang ke WC nih. Udah, ada ke WC. Hah? Apa ya? Apa tuh pasang? Anu apa ya? Tadi kalau Tapi jero mangku dia. Bilang ini tadi jero mangku istri. Apa? Iya, sakit anu nah gitu. Ih, jero mangku istri buang. Sing ya buang, nak jero mangku juga manusia, kenal. Segera titiang atungin. Beli, Beli Gus kenal dan dini. Oke. Dengare. Aja. Dengare. Ibu tapi gatra niki semeton titiang ring Tegal Kuning. Becik kurang keras punapi gatra. Beuh, semuanya titiang, Agus terus pikul nyingnying paling keras, ha? Sibak lotin apanya? Nah, niki semeton titiang saking napi niki PKK-nya. PKK Sukaris niki. Ada Sukaris orangnya. Niki ibu kemudian. Hah? Gerong. Oh, niki sareng sami goréng, eh. Goréng kéngkén. Tuh, digambarkan si goréng, kan? Gerong, goréng. Niki semeton saking napi nih yang mriki, mriki? Hah? Bulé, bulé. Bulé Karangasem. Yang Karangasem mana? Nih, yang mana dari Karangasem? Eh, ya, Ibu. Eh, kan dulu-dulu, tapi bohong. Ah. Engkén. Eh, tahu pada lain. Oh, belibet. Aku digituin mah. Iya. Adi kamu mah satu aja. Sing, kademen apa beligot ke bodina? Engkén. Oh. Eh, terus jangan dong. Cara kayak ibu-ibu di depan aja gitu dong, cara cang atau potongnya paralon. Paralon apa? Oh, suka. Ya, punya. Paralon kéngkén pipa. Air. Apa kadang? Ajan. Eh. Jadi bawa jemuk kan dong. Ngobrol ke jemuk nih daripada Gus Tetonan. Leken. Kudu bawa metek-tek. Leken. Bang Celin. Iya. Niki yang dari apa, dajan-dajan niki semeton dari mana? Oh, ini campur kotak-kotak, hah? Kecil, nah. Tinggal nih. Nyari gitu. Derai, main nih Derai. Bencong kenapa sih, Jani? Leken, leken, leken. Main nih Derai. Leken. Nah, orang ke WC nanang, Cek, eh? Eh, kita maksud dia jauh, eh. Cek, cara Cina, bungut Cina, mel-mel. Nih, kok sih kayak tangan, Cang? Bani kan ngejak orang sih nanang WC, no, gitu, kan. Orang ke WC nanang, Cek, eh? Bunyi cara di Jawa, weh. Eh, orang munyi tegal kuning, gitu. Oke. Eh, jangan harus melayang, pasti ke tegal kuning. Yang nganu tegal kuning bisa mengelarkan umur jangan. Adil? Kamu ke jalan dia. Sing gitu, tapi demen sama atur ayah main. Terus sama atur ayah ngobong asa demen natin cang tawangi. Ah. Aja, no. Ini orang atur ayah main dah bungut dengan petang, nah, eh. Kenapa petang sing bungut jadi petang? Luar biasa, nah, tepuk tangan buat semeton titiang penonton sareng sami, bungut kita rahayu. Gitu, nanyi, nah. Gitu, harus gitu. Pemarti, nah, pantunnya. Eh, Raja Wanti Warso, ini ada Raja Wanti Warso. Ini orang ulang tahun. Nyén. Tuh, Gus Penabuh Désa Rai Raja Wanti Warso, gitu, bener. Iya, orang Gus Raja Wanti Warso, ini Désa Rai, gue pakai re, apa, re, ngasih tio. Eh, apa, re, kita aja, nih. Ikan, tambah ibi, sweet, sepentin. Eh, apa, re, ngasih tio. Oh. Ikan, apa, re, nya? Apa, ada 17 sweet, sepentin. Apa, ada anak itu? Eh, barang ini jenang jangan tua kadang ini kemarin 17 tahun. Eh, berarti bawaan ini nak sugih, ha? Sugih, sugih. Oh, pimpin. Sing ya sugih, ha? Oh, ini jangan rapi. Tapi jangan macam. Tidak ya. Semeton riki man. Regina kekene tadi. Bates itu mah bates ya, bates cahaya, nih. Eh, bates jangan lo mau waxing cantik, tawangi. Bates jadi kalau main suak batesnya. Eh, gimana, gimana, Pak? Ayo, ya, Kak. Eh, kenapa? Oh, ini lima artis, lima ancang, lima gembira. Maksudnya? Gede, terus kah, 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 kah. Eh, kita nanyi nak sadar, sadar diri nanyi nak, ah? Jangan bete kalau ada jelek, ini lima ancang caruman tua apa orangnya? Iya, orangnya, dia putih gini apa kan lulus? Cang. Hah? Cang Purbasari. Purbasari di mana sih? Di 15,5. Iya, cang paling aluh lulur, cang. Apa? Cang lulur. Sing beli, cang lulur, melulur. Kan sing ada nak jelék, sing ada jegég dari nyi. Oh, gitu. Oh, berarti cang orang ini jelék cara nyi gitu. Sing ada nak jelék, sing nak jegég cara nyi, nyi orang jegég. Makané jegég kan ipar nyi naé. Cang nak bawa wanti-wanti nunas gén gitu, Betara Susu nu gantang anu. Kéngkén. Cang nak paling apa adané gantang imang nu mitis nu wanyi. Kéngkén. Cang paling dori ya. Yén micang nak jegég, nak cang paling si dori tangkil. Kéngkén nyi nangkil. Di micang setengah badan kéné, bacang si malu tangkil. Angkal kéné lebih bang kéné. Oh, angkal nyi lebihan bungut kéné dong. Itu tak orang. Boleh naik? Siapa kenyang? Dah aja. Coba ini kenyang manis. Eh, lah, kamu sih lampu, ah. Ini kok beki orang yang makenyang, cang sing bilang makenyang. Coba ini ngop, nah, cara cang ngop makenyang. Sing ngop, ngop sing idak. Sing cang ngop, iki cang pesu, ini lebih lengah ini. Coba naik-naik ke sewek. Eh, penonton, tapi kayak naik ke bang kita tak ada ngop, sing idak bungut nak kenyir gitu, bener. Aji itu nggak boleh gitu, Aji. Ah, bukan kenyir itu bungutnya. Masa bungutnya dirayu orang kenyir? Sing tadi orang bungut-bungut sing tadi. Oh, ada bahasa halusnya? Ada. Apa? Banyak loh. Ayo, Rai, hibur kene. Nang hibur-hibur gitu, nak ada cang, ngomongnya kayak ini. Saya di sini mau apa? Ibu, coba mikir seanak alit di sini, Bu, nih. Again. Coba nyi matakon sik, Gus, nih. Gus, kau nih lagi nang selamang dene, kau nih putih. Gus, kalau nagih pipis, sampun nang Gus nggih. Mangkin zaman Covid sing ada nak ngelah pipis. Tapi nek tios tunas nggih. Tapi ketunas. Nih, bangun nyocok. Sing expired. Apa ketunas? Apa ketunas? Ayo beli kipasnya mana beli? Nggak sama aku. Oh, ayo Gus, ayo Gus, edek Gus koné. Ah, ayo saya pertama kamu ya. Ayo nah, ini paling bejat. Main, main, ini di belakang bang susu nih, susu Delco. Ayo nah. Beli. Alon-alon beli nggih. Mamui. Ketawa kencang mungkin ada ya. Ini gede, Bapak, Bapak, itu pemimpin spesial, Pak Liang. Sing. Saya oleh gue sing ingat tidak jenengnya. Ada ingat ini jeneng yang jeneng gue, sir? Ini apa tuh sih kayak bagus? Saya wangi pada yang satu kawin, kan? Apa? Tak boleh tulis, loh. Maksudnya? Pucuk tiga. Ayo, beli. Anu tuh. Eh, onyang tukang munyiné di Kesanga lekad. Dia tadi gitu, nah. Iya, ramé-ramé aja sepi-sepi naik. Lah, sepi nyinya. Eh, cén pokokné juara pengibing sada juara kéto jero né tinggal baru ranu busan tuh. Dan mau ganteng berani tampil pedidi. Dan halus deh, jeruk fotonya. Mana belinya yang tadi barong landung itu? Oh. Gusti Ngurah nih. Siapa namanya, sayang? What's your name? Hah? Apa nanya madan si Ngurah nih udah bagus. Apa? Eh, siapa namanya, sayang? Noel. Enggak ada nih. Ada TikTok nih, kono tuh. Yes. Follow mau TikTok yang Noel gitu kan. Eh. Duh. Noel lah beli ya. Duh, ganteng dia beli. Sesuai sama lu gitu, Bon, nah. Ah, bemandes beli, bemandes. Yes, semua yang beli ya, sayang ya. Dari mana, sayang? Ah, where you come from? Where you come from, punya? Where you from? Ah, Noel, I'm sorry. Ah, I do not know apa, okay? I'm sorry, Noel. Where are you from? Hah? Sadeng. Sadeng di Jempang, eh. Hah? Sadeng itu di Karang Dalam, eh. Hah? Apa ada jalan-jalan, eh? Oh, nggih. Di, eh? Eh, ih, Gus Aji kali ida bantungé. Ya, mana? Gus Aji bepok, koné nyak, eh, nalé, nah, ya, nah, nah. Ini bagi bepok, masuk, eh, nah. Oke. Yeay, asik. Tarik atuh Gus Aji. Tarik Gus Aji. Kéngkén kopék Gus Aji, kéngkén. Hah? Oke. Silakan, silakan. Nah, cara teman mumpung jago nih. Kéngkén. Hah? Punapi atuh, kena rayu nggih titiang. Ida Bagus Foge Metal Man. Hah? Oh, Gus Piang. Gus Piang. Oh, Anom. Nggih. Oh, Anoman. Oh, nggih. Ini anu Anom. Aduh, paling tidak berangkat ke R3. Paling tidak berangkat ke R3. Jika keluas nih. R3. Nih, jadi, oh, ini paling tidak. Hah? Oh, benar, berarti ya? Hah? Tanggal 23. Oh, ini. Catat ya, Rai. Hah? Aduh, kalau berangkat ke R3, pada tanggal 23. Iya, terus sesemua itu tepuk tangannya buat Gus Kompiang. Eh, balik dah, ada dah, sayang. Eh, dia dah, nah. Aduh, Gus, punya Instagram nggak? Instagram? Hah? You know Instagram, kilogram, you know? Ya, yes, yes. Ah, hah? Apa sendal? Nanti nogék bawa blokir langsung ya. Pas ganas gitu. Tepuk tangan ya buat kita semua sareng sami driki demen atin cang atur ayah di rai. Oleh pidan kan menanti-nanti kéné. Mas dasar pandemi sing gitu. Udiang sing dadi. Pesu kéweh. Jaga jarak, terus bisa aja di rumah tuh wangi. Betul yang buru nempuk kok. Tadi kita men pesatep jaga jarak 1 meter. Oh, cang kéweh kena masa pandemi cang kos. Kos sing men. Masker waing lelima lah. Begitu? Tadi 2 tahun udah ya bisnis tuh. Nih, saja nak belum gitu deh, Rai. Madé Rai jua pirengan. Nah, lo, lo, apa ada tapi tuturan tekén ibu lo? Suka wiryane tarsipi. Tadi né buat liang kena lo dijani ketuturan apa? Re pirang yang tak kenal. Ada né raga ini dan sisya lo, ini jagat pirang kéngkén. Ngiring Ida Hyang Sinuhun. Ngiring pamekas Ida, sungsung ngenai Ida Hyang Sinuhun. Ledang Ida ngamitanya. Ida kita luwih, Ida kita nganti talu. Ida Nyai bin kalih bumi tanah Ida, sungsung ngenai sing kalih desa Ida. Saja tengah dirai. Aku atur ayah ini kira-kira kéngkén patut ning dia kena di sisya. Tidak ada mulut kami mau sebanyak juga nih. Ada di Mekah, Mekah Silung, ada apa, apa, apa kayaknya ini. Saja lagi tengah. Udah dicari, kasih, panggil itu gitu. Kemudian tuh bakat panjangan. Mana saja lu jatuh. Saya naik mau menang ini. Kau tak jalan dong. Inggih Ratu Hyang Sinuhun. Duaning sampun tancap Ida Sang Hyang Baskara mripati, ledang angkat palungguh Ratu. Oh, pirang nih yang betari. Oh, ya, sudah benar, keket. Yén bangga ning sang mawibawa lo, yén ulih diraos, pemendengan raos. Ai, durus-durus Ratu, ya betari. Oh, Rai. Cingak, cingak, seperti jalan yang itu. Dek di jalan rapitnya. Oh, iya, udah kita nih, Setra Gandamayu. Nah, sampai Adi Sang Hyang Durga Bhairawi mabremang ring tiang ibu sakadi mangkin. Luir sakti nawa, sakti mawisésa. Ayo, puji-puji, punika Permana. Inggih, nénten Ratu. Titiang nénten puji wantah sayuwakti kekasang Bapak Ratu. Kalintang mawibawa, kalintang mawibawa. Wonten apa? Sigra, sigra. Ayo, durus, durus, tiang ibu. Ai, ledang-ledang awak titiang atuh yang ibu. Terus-terus sabar titiang bawa utama ratu. Napi kita Ai, titiang. Inggih titiang sampun sayaga natar pawecanan. Inggih titiang. Napi mawinan gargita ring angga ibu sakadi mangkin dikayang ring sikian titiang mangda titiang tatas uning. Napi mawinan? Sida, sida ibunda, Ratu Narisita. Duh, daging sayuwakti sira purun malih ring angga ibu sakadi mangkin. Luir kabinawa, sakti mawisésa. Wonten ikanan sisya bersama. Maka sami sisya Daging sayuwakti, sané mangkin sapunapi? Wonten juga. Ida ibu tang ngijelaken ikanan. Ratna Mali Makara. Luir ista ayu kataken pragya. Wan satu aluyaning karya yang saraswati. Daging sayuwakti. Nénten wénten nyamin manuk. Genep sajan morai sayuwakti. Wonten juga sida kadiaptian kula Palwana. Lawan Narisina mari kanang Kediri. Oke, mangkin ida sesuatu yang ida yang sampun jang ajak rapi-rapi ring. Lah, wah, wah, rapi kita. Iya, saya. Nanging, ayo. Sapunapi Ratu yang Ibu, ada serius sapunapi yang Ibu sakadi mangkin wénten napi niki? Nanging katekaning mangkin. Duh, Kyai, masih ngantos suwe nyantos wénten utusan. Napi mangkin kita Beli kuas ini. Yén rasa ini. Ngirim suba limang dina, pianak mémé sing lesu uli di kamar ini. Ngenah unduk janda bunga jati. Minab hari berjalan mriki atuh Ibu. Mangkin siap-siap manten. Paling sira undang patut nyang alih bos teka nyang pelamar nih. Samian undang, bebekel samian undang kok. Bisa kaya undang apa undang kok. Dék Rai, makanya cicing ini nyapa, Dék Rai? Aduh, Dék Rai, minab. Duh, yang ibu minab niki wénten, oh. Oh, wénten tamiu niki, tuh, tuh, sareng tiga jingah naik. Oh, dia kadang harus suara Nika sampun jingah naik, oh. Wénten anak lanang sareng tiga minab nika utus teng mriki. Saking jagat Kediri Raja. Raosang prapta raja niki. Nami. Ayo.